Septembre du parfait amour, des chambres d'étoiles, les paupières. Tu entends son bruit de source, le temps n'a plus sa mesure. Et tandis que les oiseaux, en seconde, s'éteignent, nos très jeunes sommeils feignent les commencements. Aucune ville ne dort tout à fait. Le dérailleur d'un vélo renaclant, le grésillement d'un lampadaire, la minuterie mystérieuse d'un oiseau, le soliloque déçu d'un noctambule, l'accélération rageuse d'un autre, les freins lointains d'un train, les amours clandestines des chats, le chuchotis ondoyant des arbres, le bruissement imperceptible des rêves, le gargouillis ravalé des insomnies, le soupir d'une étoile filante, la lune qui se ronge l'ongle. Aucun univers ne sommeille. Le silence d'une page qui reçoit un poème. Et le roulement de tes yeux dans leur sommeil paradoxal. Tout amour veille. Bien sûr, la chambre a d'autres nuits que tes nuits, d'autres noms que ton nom. Mais cherchant ce qui est vrai, aussi ce qui n'est pas, sommes-nous censés dire quelque chose et la souffrance? Tu as souvent ce geste, tu veilles malgré le froid. Oui, la vie a d'autres vies que nos vies, d'autres corps que nos corps. Mais trouvant ce qui est frais parmi ce qui est, nous avons parfois cette immobilité de vieillir sans douter de ce que nous avons été.